Boy, mi seh a bare pussy mi a get from weh day, yeah. Boy. Alright, give mi one a dem. Dem a bad though. Mi know yuh a go man up yuh thing, yuh know. No eating inna car, dawg. How yuh? Come out of the front seat, sir. Hurry up, we nuh moving. Good evening, babe. Mi nuh want yuh likkle worthless friend dem a sit inna mi seat. Sorry. Good evening, babe. What you like to eat? I put some chicken. Take me home. Okay. Hold on, hold on. Nuh yuh seh yuh man up yuh thing, or what this? I don't know, I don't know. Hello, sir. Diss mi again and see what happen to you. Oh, hold on, hold on, hold on. Mi man a call. Hold on, hold on. Hello, baby. Baby, I'm at the door. I'm coming right now. Let me out here. Baby, I'm coming right now. Later, later. Call me, eh? Yeah, idiot, yuh know. Yo, mek mi call yuh back. Babe, dem nah no more yuh itching cream. Who this? A babe, a big pussy. No, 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 that boy look familiar. No, babe, give mi more. No, stop. Yuh cheat pon mi. Mi a want mi message. No, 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 no. Yuh send pussy a money picture, who this? No, babe, a nuh mi. The body a bigger than mine. Well, I Yuh cheat. Oh my God, that number yuh look familiar. No, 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 no. Give me the phone. Give me. Ex man! Yuh call him. Don't. No. Hey, don't touch me. If yuh send up mi, a thump yuh inna yuh face. Yo, yo, pussy, mi a, yo, man, anywhere mi see yuh, mi a go shot yuh. Yuh dead, yuh know, dawg. Yuh dead, yuh know, dawg. Don't mek mi catch yuh, yuh know, man, yuh. Man, yuh think a know mi out. Yuh nuh even deh pon the phone, idiot. A test mi a test it out. Just in case. Give mi back mi phone. Just in case mi da call him. Don't touch me. We are gathered here today to join this woman and this man. Mi a get mi paper. So, do you take this man to be your lawful husband? I do. Do you take this woman to be your lawful wife? Wait, 1 minute, please. Yeah, 1 minute, yuh know. Hello? Mi kinda busy right now. What you doing? The shop. Hold on, babes. Give me a minute now. See this. Mi deh a shop. Mi deh a shop. Mi a come. Turn on camera for wah? Hi, miss. Hi. Mi a deal mi green card. Mi a call yuh back. You ready? Yeah, go. Hurry up, hurry up. I know. What time this a done? Right now. Hurry up. I now pronounce you husband and wife. Yeah! We get we green card! Come! Yeah, girl, we a go on a loose tonight. Girl, mi a go wear my outfit. I be dip on white rum and cranberry, girl. Yeah, mi a go fresh. Hold on, let me call you back. Mister Big Man, where my food deh? Before mi go buy the food, mi nuh ask if yuh hungry, yuh seh yuh good. No bother mi, please. Don't bother mi. Hello, sir. If mi can't eat, you can't eat too. Fucking boy, man. If you ever pick up back the chicken back. Who the fuck is that? Yuh kiss my Hello, sir. You paying the bill in here? No. Don't question me. Oh my God, bitch. Jesus. Mi tell yuh money mi a go get at work. Yuh fi stop trouble. Hello, sir. Sir, sir, sir. You're deaf. Deaf, yuh kiss him. You're deaf. You nuh hear what mi just seh? Fucking ugly boy, man. A yuh boss? A yuh boss? Put your hand inna mi face one more time. Put your hand inna mi face one. I swear to God, mi a go break up with you. Bitch, break up with who? So what do you see? Yeah, yeah. Hello. Hello. Who you talk? Sorry, I'm sorry. Who you talk? Mi broke off your finger, you know. Oh, let go, let go. You know what? From the other day, mi supposed to break up with you, you know. Mi done. No, done. Goodbye. Done what? Oh. Eh? Beat mi all yuh want, yuh nah go nowhere, yeah? Oh my God. Babe, you alright? Acha, acha, acha. Watch out. The pussy wet. Yes, yes. Hey, take your pussy hand out of my face. What we a do? Do it again now. No, mi back mi fist already. Mi good. Take your pussy hand out of my face. I nuh fi mi carry this. I'm going to make you so. Hello, sir. No, man. I nuh fi mi carry this. If I don't feel Shut up. All this. All it. You fi stop. No, give me this back. Where you get take mi there from? How you do? Oh, hi there. I missed you. It's been a minute. Ah, what? Sit down. Sit down. Andrew, who fi hear this? I have no idea. I don't know. Oh, wait, let me see. Andrew, see. Mi limb up yuh bloodclaat, sir. Listen. Mi kill yuh inna dis blood. Yuh nuh haffi do dat. Mi limb up yuh head and bust out yuh teeth. Memba yuh go hairdresser. Memba yuh go hairdresser and yuh do blonde. Yes, mi nuh know. Mi nah bring no woman in yah. Who deh inna mi seat though? Hold it down now, memba mi mother. We shoot video. We shoot video, yeah. Show mi it. See deh. Look. Memba we shoot di video di other day. Let mi, yuh stab a knife off a mi too, yuh know. Joe! Yuh go mek mi blood pressure kill mi, yuh know. Babe, come give mi a kiss. No kiss mi, 'cause yuh push mi, yuh know. Joe. Mi seh, baby, I got you this. Thanks for getting me from. Hey, your breath smell like poop. Oh. Don't say that. What is it? What is this? Oh. Babe, mi waan have pure sex. No, we can't do it so. Come we go down di road. No, we haffi go down di road. Babe, what we a do? We haffi go down di road. Mi boss, yuh a go mek mi get fire under dem people. Sharon, wah gwaan? Babe, look here. A what dat, condom dat from last night? Yeah. Yuh dis nasty bitch. No, mi nah come nowhere. Yuh nasty. Come, no, come drive di car, babe. Take off your shirt. Babe, mi can't. Take off your shirt, sir. Mi nah go ask yuh again. Take off. Mi nuh like what yuh nuh hear, yuh know. No, mi no. Take it off, take it off, take it off, take it off. I'm not in the mood. I don't feel like you right now. Come inna di back seat. Ah! Come inna di back seat. Babe, come drive di car. Come inna di back seat, sir. Mi nah go ask yuh again. Come here. Come here. Babe, it's so nice out here and peaceful. Yuh know yuh love it. Mi have something special fi yuh. And yo, actually, yuh nuh know how yuh mek mi feel these past couple days. I got. Wait, oh, hold on. Hi, Granny. Wait, Granny, I can't. Oh, yeah, Granny, I'll be there in 30 minutes to take you to the marketplace to go get your pads, okay? Mm-hmm. All right, see you in 30 minutes. Mi can fuck yuh? Pussy, yuh bright. No, weh yuh, yuh can't dash mi condom dem. Mi just meet yuh yesterday, yuh even pay mi bills yet, yuh waan fuck mi? Hey, girl, no Red Lobster mi carry yuh go yesterday. Oh, pussy, unu old man fucking disgusting. So yuh just waan tek mi money and a fuck mi? Where? I saw yuh move. Babes! Babes! Babe, mi di hottest thing a road now, babe, look pon mi here now. Weh yuh do, weh yuh do? A 500 dollar fi dat? Yes, babe, yuh know what I mean? Mi a call mi mother, mi a call mi mother. Yes, call her, come on, show mi yuh style. Mommy. Call her, call her, call her. Mommy, yuh hear mi? Mommy, mi hair bad. Mi a call yuh back. Thank you fi di 500 dollar, mommy. Weh receipt deh? Weh receipt? No, baby, let mi. Weh di receipt deh? Mi hair bad, baby. Weh di receipt deh? Weh di receipt deh? Weh di receipt? Come, we a go fi a refund. No. Mi seh come, we a go fi a. No, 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 no. Come. Come on! Andrew! Yo! Andrew! Andrew! Yo! Andrew! Yo! Yo! Andrew! Shabazz! Yo! Yo! Come play wid mi now. Ricky get one new champ. Yeah. See it. No, no, mi can't come out go play today. Why? Tomorrow. Yuh always seh dat. Every time yuh seh dat, yuh seh dat yesterday. No, tomorrow, dawg. Hey! Gwaan a yard. Brett. Babe, mi can't go outside. Come! Babe, stop, man. Mi have work tomorrow. Please, mi nuh inna di mood right. Babe, mi head hurt. No, mi nuh waan do it tonight, please. Yuh nah go waste my 2 minutes tonight, please. Come, just put di tip in. Come. Babe, no, no tip nah go in. Mi have work tomorrow morning. So if yuh a go interrupt mi, come outta yuh bed, go back yuh clit inna yuh bathroom. Man, a one likkle fucking girl, man. Oh, likkle fucking likkle girl, man. Gwaan. Sure. Fucking fuckery. Yuh really can't just put di tip in, man. Why yuh haffi gwaan like dat? Good night, good night, please. Good night. I have work in the morning. Babe, you know, I really wanna talk to you about something. What that? Well, you know, it's really important to me, and I, you know, I don't have my green card, and Man, mi nuh have no green card neither. Yuh a talk, if a marriage yuh a talk bout, go marry somebody else, man. It's not about that. Oh, sorry. Just close your eyes. Oh, yuh get present. Hold on. Shit. Put di pussy inna mi. Oh, no. Hold on. Let mi wipe it off. Look. Trabass, I'm pregnant. Mi know mi see something, mi nuh know if it right. Trabass, I'm pregnant. Fi who? You. Mi never fuck yuh, deh a talk bout. Mi a must idiot. Yuh a breed fi mi? Hold on. No, true this. John? Hey, did I fuck you about 2 weeks ago? Come and take man, yuh know how much money mi spend, bwoy. Stop touching me. Stop touch me. Can you come home, please? I want to go home. Stop gwaan like that. Stop! Yuh think mi deh inna store and see yuh a look pon di man dem ass? Jesus Christ. Jesus Christ. So what yuh want mi do? Di people dem a walk past. What yuh want mi do? And my mother see it. Everything good, man. Everything. Carry me home. I want to go home, please. Man, yuh deh pon yuh fucking period as usual. Never ever should be. Yeah. Hey, what the fuck yuh a do? What yuh really a do just now? Listen to this fucking boy, man. Yuh know want mi call my sister, 'cause yuh nah go come tek mi fi no beating stick, yuh know. She go fuck yuh up too, watch yuh. And mi done, mi and yuh stop talk.